Изеннер, тадар табаннарым, атлама тадар табаннар, пазох мин пасчам паза изере пір кӧзідігні, хайди хакас клавиатуразын смартфонға киріп аларға. Сынап чоохтаза, мин кӱндіз одыр парим, майых пардым, позымның смартфонымны кирерге чізе. Аны-мыны сасланып, анда-мында хылығым тудып ала че. Ам кӧзіт пирем, хайди итчелер аны. Пір андағ ниме, Play Market адалча, Google'да анда прай приложениелер чыыл парғаннар, мына ал. Мында таңмаҷах аның пар, мына кӧрчезер, я. Пу андар пазыбызарға кирек. Пу Play Market чох полза, Google Playзар парчазар, приложение чіли аны анда табыларға кирексер. И ол турғызыл пар. Ам Google Playда пассар, я. Мында хакасская клавиатура. Я, пасчазар, кӧріңер. Мында ікі дее сых парча. Хакасская клавиатура арған ӱстӱнде, я. Паза хакасская клавиатура сандыр. Мин пастағызын турғыспассым, анзы минде тоғынминча, ам ікінҷізін кӧр кӧрерге. Таңмалапчазар ікінҷізі, мына піди сых килче, и пасчазар аның установить теен мына пу. Я, ноған кнопкаға. Принять пасчазар, анаң сахтапчазар, одырчазар, хаҷан ол кирек сілернің смартфоннарыңа кире уйлир, я. Ну, мында табырах хайзының чӱгӱрче, минің мында мына вот турғызыл парды, ам кӧріңер, открыть. Пазыпчазар, мына піди азыл парча ол программа. Ам кӧріңер, выберите эту клавиатуру пассар, я, мында ол сілернің смартфондағы настройкаларзар килче, мында кӧріңер, системная клавиатура поларға кирек. Андар пасса, андар нимес, мына кӧріңер, хакасская клавиатура, хакасча кӧрчезер бе? Аны таңмалабызарға кирек, мына піди, я. Анаң пазох нандыра айланчазар. Выберите клавиатуру. Ам включите эту клавиатуру. Мына пу системная, я, ам пасчазар хакасча клавиатураны. Попробуйте написать теен ӱзінҷі нимезіне пассар, мындаң пу кӧр кӧрерге чарир. Кӧрчезер, ам хакас таңмалар сыхлап килділер мында ӱзінҷі, иң ӱстӱндегі пу рядта, я, мына тӧрт буква оң саринделер: ӱ, ң, ӧ, ғ, ҷ, і. Прай оң саринда иділіктір, я, и пазарға чарир. Амды кӧр кӧрелер, хайди ол сынап тоғынча. Мында піди тоғынчатхан чіли пілдірче, я. Кӧр кӧрелер ам. Паралар браузерзар, я, пірее. Мына пу рабочий столда ол піди сых килче, пу хакасская клавиатура теен ниме. Мына кӧрчезер, я, пу. Ағаа пазыпса, ол азыл килче. Ол рабочий столда. Ам парчабыс браузерзер. О, кӧрімге алза, хайдар даа пар, я, ам мында кӧрерге кирек. Мына кӧрімге алза, мына запрос. Кӧрелер ам тоғынча ба, аха, тоғынча, кӧріңер, я. Пӱӱн кӧрімге алза, ну, поиск пасчазар. Пӱӱн, анаң вот тілепче интернетте пӱӱн сӧсті и табылча, я, перевод хакас-русский словарь. Тоғынча. Ам кӧріңер, хайдағ ниме. Пу хакас клавиатуразын ниме итсе чізе, мында латиница чоғыл. Вот анзының мин хайди-да сынап чоохтаза изі чоохтанчам, а латиницанаң пазарға килісле парча английскийдең чізе. Вот ол хайди-да читпес сари тіп санапчам мин пу нименің, пу клавиатураның чізе. Амды пазох кӧр кӧрелердек, анда нимес, мына пу пістің рабочий столға кирілген полған, кӧрчезер, мына пу хакасская клавиатура таңмаҷазы. Кӧр кӧрелер, ам хайди системный клавиатура тоғынча. Мыны таңмалапчалар. Пас кӧрелер, я. Кӧріңер, ам хакас клавиатуразы чоғыл, че пар русский, английский, пу уже по умолчанию хайди тіпчелер, системный тоғынча. Тоғынминча, вот пір сӧснең чоохтаза, вот, ам, орыс тілінең хакаснаң пазарға чарир, ой, орыс тілінең англиянаң пазарға чарир, а хакас тілінең пас полбассың. Хакаснаң пазарға итсе, анаң пазох кірерге кирек пир, анаң хакасча нимені пазарға, я, и анаң пазох чӱгӱртігі браузерзер, анаң пазарға тілег строказында, мында хакас тілінең, я, мында прай тоғынча. Мин ол киректі кӧріп, изі чоохтанып хайди-да, я, ам парчам пазох тігі ікінҷі клавиатуразын турғызарға чізе. Анзы хайди тоғынар, ам пазох Play Marketсер чӱгӱртчебіс, пазох Google Playдің тілег строказында, я, пазох хакасская клавиатураны сӧсті пасчабыс, ам Турғысчабыс хакасская клавиатура аргынның теен нимезін. Хай, турғыс кӧрелер аны. Установить. Принять. Сахтапчабыс, хаҷан ол кирек мында. Пістің орнығар, я. Аха, турғысчатхан чіли пол парды ба. Мо кӧріңер, амды пілдізі ол, я. Турғызылғанға тӧӧй чіли, я. Пілдірче установлено. Ам парчабыс пазох позыбыстың настройкаларыбыс сари. Мына телефонның настройкаларында ам кӧрчебіс пу тіллер пӧлігінде, клавиатурада. Мында кӧріңер, ол аргынның нимезі чарыбинча мында, я, таңмалалбинча. Минің андроидым таң киліспинче, таң хайдағ ниме, мин мында хаслатхам, кӱн тус удурғам. Пірдее піл полбин таңмалапчам, я, киліспинче. Ам піс аны анда тоғындырыбыстыбыс, кӧріңер, сизіндер бе? Пу нимені чізе, ікінҷі клавиатуразын мин тоғындырыбыстым. Кӧріңер, мында таңмалалығ. Ол піди полған. Но піди пасса даа, позы нимезі чарыбинча че. Мында таңмалап салдым. Тоғындыртыр иді, ам чӱгӱрчебіс пу турға хакасская, хакасский клавиатура, шрифт теен нимезер. Ам включить эту клавиатуру, ам кӧріңер. Мында сых килді хакасская клавиатура хоза, я, аргынның міне, ол міне. Ам аны таңмалабыстыбыс. Ам пас кӧрелер мында. Кӧріңер, міне, хакас таңмалар алтында. Ам мында латиница пар. Кӧрчезер. Латиница пар, че латиница хайди? Турк тілінің, тюрктер тілінің, че турктарның тілі. Ну, андағ даа полза пар латиница. А вот кӧріңер, хайдағ харбасхыҷыл ниме. Тігде, мында тол тоғынча, я. Ам, кӧріңер. Так, включить эту клавиатуру. Мында, я, таңмалап салдыбыс, я, аны. Ам парчабыс, кӧрімге алза, браузерзер, мына. Ам браузерде тілеп кӧрелер дее, хайди ол тоғынар. Я, прай мында чахсы, ам латиницадаң латиница даа тоғынча. А паза ниме кирек, я? Кириллица пар, латиница пар, хоза турецкий тіл мында чӱгӱрерге чарир. Пір сӧснең чоохтаза, пу настройкаларды алза, я, мында харбасхыҷыл оңдайнаң ол, міне, піди алза, мына, ол чарыбинча, міне, кӧрчезер, хакасская клавиатура, аргынның нимезі. Че тоғынча, хайди-да тоғынча, ноға хайди тоғынча, мин піл полбаам аны. Ну, пір сӧснең чоохтаза, ам минің мында смартфонда ікі дее хакас клавиатуразы кирек полза, вот, ам парчам, ниме, ікі дее оңдайнаң пазарға чарир мына пу. Таңмаҷахта, я, включить эту клавиатуру, кӧрімге алза, міне. Хакасча пастағызы турғысхан. Мында піди алза, хакас таңмалары сыхча оң саринаң, кӧрчезер, міне, піди прай, я, оң саринаң. А пасха нимезін турғысча, хакасская клавиатуразын турғысча, включить эту клавиатуру хоостыра чізе. Попробуйте написать, мына пазох таңмалаза. Алтындағы, мында ё буква пар. Пір, ікі, ӱс, тӧрт, пис. Алтында хакас буквалары прай алтында, мында кӧрімге алза паза латиница пар, я. Вот піди пазарға чарир хакас тілінең, ам андроид, ам хакас ла тілінең пасчаң полбаспыс андроидта. Че кем аны кӧрген, алғыс ползын, сурығлар полза, пазыңар видео алтында, пу кӧзідіг полар ютубта. Анда хырызыныңар, паза ещё хайди-да чарир, я. Че, алғыс ползын кӧргеніңер ӱчӱн, сірернең хада полған Сиптей Том, ам ӱсірчем киректі, че, анымҷохтар, паза тоғасханҷа.